Gweitha'r boi hwnnw oedd yn gweld ton y pandu ar nos Sadwrn yn harddach lle na'r Rhufain. Dydy pentrefi a threfi diwydiannol Cymru ddim yn llefydd y mwyaf gorchestol o ran pensaernïaeth. Yn eu plith nhw, ddaru Bethesda rioed fy nharo I fel un o'r gweitha. Ei fod o yn debycach I le wedi hau yn ytrach na lle wedi ei adeiladu. Eto, mae'r brif stryd yn eitha taclus. Mae ambell I lecyn yn y stryd fawr yn weddol ddymunol i'r llygad yn bensaernïol. Y llecyn o gwmpas y gofadail a wnaed yn enwog gan un o englynion William Parry. Ond yn ôl llythyrwr di-enw yn un o fapurau wythnosol y Gogledd, rydw I wedi edrych yn y llefydd anghymwys. Yn ôl y gŵr hwnnw, sy'n sgwennu dan y ffug enw New Broom, mae Bethesda yn warth I Gymru. Mae o'n honni fod na slymia Methesda sy'n gwneud I Scotland Road Lerpwl edrach fel paradwys. Mae yna ddyn yn sgwennu yn y Chronicles os yma yn dweud bod Bethesda yn warth I Gymru, bod na slymia gwaeth na Scotland Road Lerpwl yma. Be ddydych chi? Os ydym yn dweud hynny wir, be dwi wedi weld yma te, mae yna rai, dwi'n yn dweud bod yna chydig o slums yn y topia yna, cwt yn ôl y doman yna te. Ond ar wahân I hynny, dwi'n meddwl bod yna le reit lan yna. Mae'r hyfod o'ch chi ddefectio, mae bobl I ffynnu tai a mae'n iau wneud o fyny te. Mae'r cofod Bethesda yn ffwl godisio na am Saren. A fyny tan ein lefn. Cyn yr hyfod yn ta. Ni ar ôl rang tan nhw. Be ddydych chi, ydy Bethesda yn warth I Gymru ydy'r slymia waith na Scotland Road? Wel, swn i'n meddwl o gwbl, chos yr hen draddodiad oedd bod Scotland Road, bod na ganibals a bob dim sy'n mynd ffordd o'n byw yno. Ond erbyn hiddiw, mae lle di awtro o adeiladu mo man. O rwan, dechrau dyma dyn Bethesda ma nhw. Yn o bryd o lot o waith adeiladu a chwalu hen adfeilion I lawr, gymryd y lle yn neud e. Wel, yna ni mae bain edrych yn ôl I llefydd hynny. Wel, mae'r rhai o llefydd ma'n iawn, ond dwi'n newid fod yn tŷ chwaer rwan a mae lle hi yn rhedeg efo dŵr, mae gen I 10 o blant yna. Oes yna neb yn neud yn byd I helpu hyn am byd chi. Wel, oes wir, mae'n bitis a chi medru mynd I fyny i'r cefnac I weld llefydd bydrant sy'n yna, deud o gwir te. Mae fe hefyd yn dweud bod yna fwy o dros heddwyr yn ar gyffredin yma. O, dwi'n cael heg am hynna te. Nelo i'n byd ar darn yna te. O no, os da ni eisiau byw I gyd o'i'n gilydd te. Ma nhw. Ma hwnna'n wir te. Dwi'n reit. Chi yn poeni amdan o'r bobl ifanc ma'n neud be'n yna nhw. I be ma'n nhw'n neud a dwi'n ei ddim. Ma'n nhw'n neud fwy o ddrwg na ddeioni. Ma hwnna'n bethau wir te. Mae yna ddyn yn y Chronicle, sos yma, yn dal allan bod Bethesda'n warth I Gymru bod yna slymia gwaith na Scotland Road yma. Be fysa chi ddeud? O, yna, oes. Oes. Mae yna ddwy stryd yn top yma, ynddo. Mae hwnna sios na I dipyn yn hi. Eich arall ddim yn fod drwg o gwbl yma. Ond mae'n dweud bod yna fwy o dros heddwyr na'r gyffredin, mae mwy o criminals. Wel, mae yna dipyn wedi bod, mae'n well rwan. Yndi. Mae rhaid I bod, mae rhaid I cael dal, ynddo. Ond mae'n well rwan. Yndi. Diolch am hynny, de. Mae'n I syrsio'n reit am chi. Oes, mae'n dechrau bod yn cael hwyl yn nhw. Randwch fan, yna ddyn yn y Chronicles os yma, yn dweud bod Bethesda'n warth I Gymru yn ei olwg. Yn dweud am wyran mawr. Wyran mawr. Eithaf bod ambell I le fatha bob man. Ydych chi, pobl dipyn yn glawd te. Os ydyn nhw'n fledd felly, mae yna gyniau gwaith na nhw. Bara teg, tos, Mrs. Wel, dwi'n deud hyn te. Ie. Mae yna dipyn bach o lefydd yma'n toes yn bach bler. Ond cerwch chi rhywle, diolch mot I ble, mae hynny'n digwydd tydi. A tydio yn gwylydd I ni. Nac ni. Mae yna development yn ymlaen yn toes. A ni'n diw cos, mi fydda nhw'n cael tair a de. Dwi ddim yn gweld bod yna slums yma. Tos a ddim slums. No.